Dad-drefedigaethu'r Cwricwlwm. Siwrnai Ysgol Gynradd tuag at wrth-hiliaeth a dylunio cwricwlwm. Cymerwch eiliad i ddarllen y sleid a chliciwch ar y ddolen am ragor o wybodaeth. Cymerwch eiliad i ddarllen y sleid a chliciwch ar y ddolen am ragor o wybodaeth. Sut i ddefnyddio'r ddogfen hon? Mae'r ddogfen hon wedi'i chynllunio i roi arweiniad a chefnogaeth i addysgwyr sy'n ceisio dechrau'r broses o ddad-drefedigaethu eu cwricwlwm. Mae'n adlewyrchu safbwynt a gweithredu ein hysgol ac nid yw'n ateb diffiniol na hollgynhwysfawr o bell ffordd. Yn hytrach, mae'n cynnig man cychwyn ar gyfer archwilio a myfyrio, gyda'r nod o helpu addysgwyr i droedio'r siwrnai gymhleth a pharhaus o ddad-drefedigaethu mewn addysg. Rydym yn cydnabod bod ein dealltwriaeth o hiliaeth a'i chymhlethdodau yn esblygu. Fel staff gwyn yn bennaf, rydym yn cydnabod y gall fod gennym ragfarn anfwriadol a mannau dall, ond rydym wedi ymrwymo i ddysgu parhaus a hunanfyfyrio. Rydym yn ymdrechu i addysgu ein hunain am effaith hiliaeth strwythurol ar ein myfyrwyr, ein cymuned a chymdeithas yn gyffredinol, ac rydym yn gweithio i ymgorffori'r wybodaeth hon yn ein harferion a'n prosesau gwneud penderfyniadau. Nid yw gwybodaeth yn rhydd o ddiwylliant, yn hytrach caiff ei chreu drwy safbwyntiau rheini sydd â grym. Jacobs, 2005. Mae ein hysgol wedi ei lliwio gan ddealltwriaeth ddofn o ymchwil a chanllawiau llywodraeth,
sydd wedi bod yn hanfodol wrth lunio meddwl ehangach a chyfeiriad strategol ein tîm arweinyddiaeth. Trwy fod yn gyfarwydd ar ymchwil a'r datblygiadau polisi diweddaraf, rydym wedi gallu gwneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth sy'n cefnogi gweledigaeth a nodau ein hysgol. Fel staff, credwn ni bod yn bwysig deall y darlun ehangach ar ba bolisïau cenedlaethol llywodraeth sy'n siapio ein haddysg. Mae'r holl staff yn ymwybodol o'r dogfennau canlynol. Adroddiad gan yr athro Charlotte Williams a roddodd 51 o argymhellion y derbynwyd pob un ohonynt gan Lywodraeth Cymru, cynllun gweithredu Cymru wrth-hiliol, ymchwil ac argymhellion Met Caerdydd a bwrdd diogelu Gwent, cwricwlwm i Gymru amrywiaeth fel thema drawsbynciol. Mae amrywiaeth yma yn cyfeirio at cydnabod a dathlu natur amrywiol grwpiau cymdeithasol a chymunedau, sicrhau bod y cwricwlwm yn adlewyrchu'r amrywiaeth honno a'i fod yn ymateb i brofiadau'r grwpiau a'r cymunedau hynny. Ar ei fwyaf elfennol, mae'n golygu bod yn ymwybodol o nodweddion eraill a thrin eraill gyda thosturi, empathi, dealltwriaeth a thegwch, waeth beth fo'r nodweddion hynny. Wrth i ddysgwyr symud yn ei blaen, dylent ddod yn fwy ymwybodol o ystod y nodweddion penodol a all ddiffinio ein hunaniaeth gan gynnwys rhyw, rhywedd, hil, crefydd, oedran, anabledd a rhywioldeb. Ysgolion fel sefydliadau sy'n dysgu. Mae 4 thema drawslinol, sef amser, ymddidriadaeth, technoleg a meddwl gyda'n gilydd, yn cefnogi meithrin perthnasoedd ar gyfer dysgu ac, yn enwedig, ein taith tuag at gwricwlwm gwrth-hiliol. Mae'r holl staff yn ystyried hyn yn ei cynllunio tymor canolig. Fel ysgol, rydym wedi gwneud gwrth-hiliaeth, dad-drefedigaethu, yn flaenoriaeth trwy ei gael fel cam gweithredu ar ein cynllun gwella ysgol. Mae'r holl staff yn gyfrifol am gefnogi'r cam gweithredu hwn. Mwyn cyflawni ein gweledigaeth strategol, mae gan staff lawer o gyfleoedd ar gyfer dysgu proffesiynol. Mae gan yr holl staff amser darllen ac ymchwil dynodedig. Yn ystod y cyfnod hwn, gallant ddarllen ynghylch rhywbeth sy'n berthnasol iddyn nhw, neu ei dosbarth. Fel arall, bydd darllen a myfyrio wedi gosod mwyn helpu staff i ganolbwyntio ar ein blaenoriaethau ysgol gyfan. Mae sesiynau dysgu proffesiynol rheolaidd yn cael ei mapio i gefnogi dealltwriaeth staff o wrth-hiliaeth dad-drefedigaethu. Fel ysgol gyfan, efallai y byddwn yn canolbwyntio ar lyfr am y flwyddyn. Bydd staff yn ymgysylltu ac yn myfyrio ar hyn fel rhan o'i cynnig dysgu proffesiynol. Mae pob un o'n tîm arweinyddiaeth unai wedi neu wrthi'n ymgymryd â chyfres arweinyddiaeth DARPL. Dysgu, proffesiynol, amrywiaeth a gwrth-hiliaeth. Yn ein hysgol, rydym yn cydnabod bod sylfaen ein taith gwrth-hiliaeth i'w chael ym mhob unigolyn. Mwyn gwir ddatgymalu hiliaeth, credwn fod yn rhaid i bob person ymroi i hunan ymholi, gan archwilio ei rhagfarnau a'i breintiau ei hunain. Dim ond wedyn y gallant ddechrau dad-ddysgu credoau ac agweddau niweidiol ac ail-ddysgu meddylfryd mwy empathetig a chynhwysol. Rydym yn deall y byddai unrhyw ymgais i fynd i'r afael a hiliaeth heb yr hunan ymholi hwn yn arwynebol ac o bosib hyd yn oed yn niweidiol, ac felly rydym yn blaenoriaethu'r cam hanfodol hwn fel man cychwyn ar gyfer ein hymdrechion gwrth-hiliaeth. Rydyn ni'n meddwl am wrth-hiliaeth fel gwaith y galon. Mae'n gofyn am ymroddiad a dyfalbarhad. Gall fod yn heriol ar adegau ac yn sicr nid yw'n llunol. Mae'n golygu ymdrech emosiynol a deallusol. Wrth i unigolion weithio i ddatgymalu hiliaeth, gallant symud ymlaen trwy 3 cham dysgu gwahanol,
pob un a'i heriau a'i gyfleoedd unigryw ei hun ar gyfer twf. Dyma enghraifft o ddyddiadur dysgu proffesiynol aelod o staff. Mae'n ddarn myfyriol o'r gyfrol Me and White Supremacy gan Leila Saad. Mae'r myfyrio hwn yn dangos meddwl yr unigolyn ynghylch ei braint pobl wyn ei hun. Trwy annog hunanfyfyrio, mae staff wedi ei harfogi'n well i gynllunio cynnwys ar sail gwybodaeth ac sy'n ddiwylliannol ymwybodol. Mae'r sleid yma yn dangos ein model ar gyfer dylunio cwricwlwm. Mae staff yn defnyddio hwn i liwio ei meddwl ar lefel tymor canolig ar gyfer cynllunio. Ar lefel ysgol, mae staff Ysgol Gynradd Parc y Jubilee wedi cymryd gweithrediad o'r fath ac wedi datblygu ein cwricwlwm ffynnu, pwrpasol ein hunain. Mae ein dyluniad cwricwlwm yn cefnogi datblygu diwylliant dysgu, amgylchedd ar gyfer dysgu, addysgeg ac asesu i sicrhau bod ein holl blant yn ffynnu mewn byd trawsnewidiol ac yn gwneud cynnydd tuag at wireddu'r 4 diben. Mae ein cwricwlwm wedi i'w ategu gan ein datganiad cenhadaeth, sef ysbrydoli, meithrin a dathlu llwyddiant. Mae hyn yn cael ei gefnogi ymhellach gan 2 egwyddor wedi'i sy'n sylfaen un diben strategol a'n datblygiad cwricwlwm. Rydym wedi ymrwymo i tanio angerdd dros ddysgu, creu'r amodau i ffynnu a tyfu gyda'n gilydd gyda'r gymuned. Mae ein hegwyddorion gweledigaeth, ein dylunio cwricwlwm a'n dysgu a'n datblygiad proffesiynol yn trionglu i gefnogi cwricwlwm i Gymru 2022. Mae pob elfen yn rhyngddibynnol ar ei gilydd ac yn hyblyg wrth ymateb i anghenion ein cymuned sy'n tyfu. Mae natur ailadroddol ein dyluniad cwricwlwm wedi ein galluogi i feddwl yn ddyfnach am ddysgu ac i sicrhau ein bod yn darparu cwricwlwm i gefnogi natur amrywiol ein cymuned a'n byd ehangach. Mae ffocws ein dyluniad cwricwlwm wedi cael ei ddylanwadu gan waith Valerie Hannon a'i chyfrol Thrive 2017. Mae Hannon yn annog ymarferwyr i ganolbwyntio ar y pam wrth ddylunio cwricwlwm yn hytrach na'r sut a'r beth. Fel ysgol, rydym yn cyfeirio'n gyson at ein pam. Mae ein athrawon yn cael ei hannog i grisialu eu pam nhw ar ddechrau pob un o'i dyluniad thema cwricwlwm, ac mae hyn yn cael ei ddefnyddio i liwio y sut a'r beth o ran dysgu. Mae gennym 4 lens cwricwlwm i'n harwain yn ein meddwl ynghylch addysgeg, sef cynefin, cymuned a dinasyddiaeth, darganfod ac archwilio, cynnal a diwedd a lles. Mwyn sicrhau ein bod yn cynnig cwricwlwm eang a chystbwys, rydym wedi cydweithio ac wedi myfyrio ar y datganiadau beth sy'n bwysig a'r egwyddorion cynnydd ar gyfer MDPH. Fe wnaethom glusnodi sbardunau cysyniadol pwysig sy'n torri ar draws disgyblaethau ac sy'n dilyn dysgu gwerth chweil. Bydd pob thema yn eistedd o dan lens. Mae'r sbardunau cysyniadol o fewn pob lens yn uniongyrchol gysylltiedig ar MDPH, ar hyn sy'n bwysig. Bydd pob dosbarth yn profi pob lens gydol y flwyddyn academaidd. Nid oes amserlenni na threfn benodol ar gyfer y lensys hyn. Gellir archwilio rhai lensys fwy nag unwaith. Mae hyn yn rhan o'r rhyddid a roddydd i'n hathrawon. Mae'r sleid hon yn dangos y gwaith pellach y mae staff yn ei wneud ac yn ymwneud ag ef i'w cefnogi i guradu cynnwys y cwricwlwm. Ein diffiniad ni o ddad-drefedigaethu. Mae cyfleoedd dysgu proffesiynol wedi rhoi amser i ni fel staff ddatblygu'r diffiniad hwn
a thrafod ein dealltwriaeth ohono, a sut i'w gyflawni trwy ddylunio cwricwlwm. Mae'r templed hunanfyfyrio addasadwy hwn wedi'w gymryd o ddeunyddiau a lunwyd gan y Coalition for Racial Equality and Rights, Aws 2021, fel rhan o ganllaw datblygu'r cwricwlwm gwrth-hiliol i athrawon yn yr Alban. Bydd staff yn defnyddio'r offeryn hwn yn y cam cynllunio i'w cefnogi yn ei meddwl. Yma, mae gennym enghraifft o gynllunio tymor canolig ar gyfer carfan blwyddyn 6. Yma, gallwch weld sut mae'r pam bob amser yn cael ei fynegu yn gyntaf, a sut mae'r lens cwricwlwm yn helpu i liwio meddwl yr ymarferwyr. Caiff ystyriaeth benodol ei rhoi i sut y bydd yr athro yn edrych ar ffyrdd o ddad-drefedigaethu'r cwricwlwm. Dyma sampl o gynllunio tymor byr, sy'n ymwneud yn benodol â'r cynllunio tymor canolig rydych chi newydd ei weld. A dyma chi enghraifft o'r gwaith a gynhyrchwyd o'r wers a welsoch wedi'w chynllunio. Dyma enghraifft o rywfaint o gynllunio wedi'w ategu gan ein hymchwil. Un o'r llyfrau rydyn ni wedi canolbwyntio arno eleni yw Wish You We Knew... Dyma enghraifft o rywfaint o gynllunio wedi'w ategu gan ein hymchwil. Un o'r llyfrau rydyn ni wedi canolbwyntio arno eleni yw Wish We Knew What to Say, gan Pragaia ac Arwal. Mae wedi ein helpu i ddeall ei rhagfarnau ein hunain a chydnabod bod plant hefyd yn datblygu ei rhagfarnau ei hunain. Mae'r llyfr hwn wedi bod yn allweddol wrth ein tywys ar sut i fynd i'r afael a rhagfarn hiliol mewn ffordd sy'n briodol i oedran ac yn addas ar gyfer trafod gyda phlant. Trwy'r llyfr hwn, rydym wedi dysgu pwysigrwydd agor sgyrsiau ac ymhelaethu ar leisiau a phrofiadau ein dysgwyr o gefndiroedd amrywiol. Drwy ddarparu'r iaith a'r offer sydd ei hangen ar blant i liwio'r byd o'i cwmpas, gallwn rymuso dysgwyr i fod yn unigolion, empathetig, cynhwysol a deallus yn unol â bwriadau 4 diben y cwricwlwm i Gymru. Fel addysgwyr, rydym yn ymdrechu i greu amgylchedd diogel a dibynadwy lle mae pob plentyn yn teimlo ei fod yn cael ei weld a'i glywed. Rydym yn cydnabod bod bob plentyn yn unigryw, gyda'i brofiadau a'i hunaniaethau gwahanol eu hunain. Ei nod ni yw darparu'r gofod a'r amser i blant allu archwilio a darganfod eu hunain, gan ddatblygu ymdeimlad cryf o hunan sy'n seiliedig ar hyder a diogelwch. Fel dosbarth, fe wnaethom roi llawer o amser i ddysgwyr archwilio eu hunaniaethau, gan ddefnyddio hunan bortreadau fel cyfrwng ar gyfer yr archwilio. Yn ystod y cyfnod hwn, buom yn siarad yn hir am felanyn a lliw croen, a sut mae gan bob un ei arlliw unigryw ei hun. Fe wnaethon ni siarad am diffiniol nodweddion, sy'n ei gwneud yn arbennig, fel gwallt. Fodd bynnag, fel bob amser, mae ymchwil yn sail i'n meddwl, ac felly ystyrwyd gwallt a diwylliant cyn y wers. Roedden ni'n ymwybodol o gyffwrdd a gwallt. Am ragor o wybodaeth ynglŷn â hyn, gweler y cod Halo. // halocollective.co.uk/Halo Resources // Dyma enghraifft o rai hunan bortreadau plant ynghyd â darnau o ddeialog a ddalwyd rhwng yr oedolyn a'r plentyn. A gallwch weld yma sut rydyn ni wedi ceisio codi'r dyfyniad hwn. Pam nad ydym yn siarad am hil a hunaniaeth yn weithredol,
Mae plant yn fwy tebygol o fewnoli unrhyw hiliaeth a ffurfio barn negyddol amdanynt eu hunain. Mae'n hwn fwy tebygol o godi stereoteipiau am bobl a'i barnu yn anghywir. Yn olaf, fel ymarferwyr, byddwn bob amser yn myfyrio ar y thema, ein bwriadau a'n pam cychwynnol. Mae pŵer hyn yn helpu i gefnogi dealltwriaeth ein athrawon, o le maen nhw wedi bod ac i ble maen nhw eto i fynd. Diolch am wrando, ac am fwy o wybodaeth cysylltwch â darpl@cardiffmet.ac.uk